E Jannie Brokke Memorial a kuminsá na 2012 ku e weganan nos a yam'é na Jannie Brokke. Jannie Brokke tabata un deportista ku yam'é like multifaseta, tabata hasi diferente deporte i den tur deporte tabata hasi bon. I den e tènis, e último deporte ku el a hasi, el a muri riba kancha. Pe ku un edat bastante grandi. I e ta esun ku a partisipá den e promé e promé e weganan. E no tabata yama yama Jannie Brokke. Ta gewoon nos a yam'é e weganan 60 plus. Di dos aña nos a yam'é Jannie Brokke na su memoria. E nos a kuminsá na 2010 ku e deporte, ku dos deporte. Aktualmente tin ocho deporte di adulto mayor, di diferente deporte. Den luna di augustus pa sèptèmber nan ta e adulto mayornan ta bin huntu. Alrededor di 350 adulto mayor. Nos tin koñamento, nos tin awe nos tin wandelfutbol, mañan nos tin dominó ku volleyball, nos tin durante weekend nos tin biljart, nos tin la mi wak biljart i otro otro deportenan, bowling tambe tin. Pues durante henter e weekend ta bai tin diferente deportenan. Di 60 plus. Den e deportenan, diferente deporte tin hende hende muher por participa tambe. Mane e wandelvoetbal e ta pa hende homber, pero den e otro deportenan si hende den nos tin kanamento tambe tambe nos tambe tin y tur hende por participa. Mayoria di e esunnan ku ta participa den wandelvoetbal ku tabata deportista, ex futbolista di diferente teamnan grandi di Estrella, Dakota, etcetera. Esaki ta spesa augustus ku september. Tur aña nos a hasi esaki. Ku yam'e nan a gewoon aserká nos, a gewoon aserká nos, nos ta nos ta duna nan e hintsnan. No ta solamente nos a hasi esaki ta un parti di nos aktividatnan. Durante aña, henter e aña nos ta nos ta hasi ongeveer 23 aktividatnan. No ta solamente deporte, pero ta solamente pa mantené e adulto mayor aktivo. No no solamente deporte, pero tambe socialmente, spiritualmente, etcetera. Nos oficina ta situa na Ibiza, nos tin oficina einan, nan por bin libremente, nos ta mainta shete or te diesdos or y un or pa cuatro or nos oficina ta habri. Y nos tin telefon, nan por yama nos na 594 2546. Fundacion Movimento ta Bida a cuminsa cu e torneo ki Promé ku el a haña e nòmber di Jannie Brokke, ke en pas deskanse. El a kumsa promé, el a kumsa ku e ta tin esaki promé, ta tin tènis, kaminda mi mes hunga huntu ku defuntu Jannie Brokke, nos hunga tènis, ta tin mas deporte tambe. Pero despues a bin e parti aki, nos ta hungando e ketu bai akinan na RCA, lokual ta algu ta dibertí. Tur e zestig plusersnan ta dibertí akinan. Normal nos ta dibertí tur djaranson, pero ora tin e torneo Jannie Brokke, nos tin invitá un otro tim pa bin dumei huntu ku nos i. E resultado tin un éxito un bia mas. Den esaki so ya ke mi no ta hungando tenis e aña aki pasobra hungando anochi tenis ta poko fastioso pero mi ta hunga tenis dos bia pa siman tur dia mainta dos shete ora di mainta mi ta ketu bai ku mi tenis si pero esaki ta mi no ta hungando e aña aki dor mi tin un leshon den mi rudia mi no ta hungando pero e ta algu bo ta diberti bo ta pasa dushi kuné pasobra ta kana bo ta kana bo ta kore den e futbòl aki e ta algu bunita dushi. Ta kere ku Steffi ta mas hende bin wak e wega nan pasobra ta dos dia ta awe i djabièrnè ta e gran final. Asina ta esun ku bin wak e wega nan ki pasa aki nan na RCA bin gosa un ratu mira kon e grandi nan e zestig pluser nan aki ta dibertí ku nan wandelvoetbal. Mi nan ta bisa na ingles the walking soccer. E ta kusa shetor no. Tin awe tin kuatro wega djabièrnè tambe tin kuatro wega. Awe ta wak ken ta bai un kontra kuater, dos kontra tres, anto despues haya e finalista. Un ku dos ta bai hunga e final e ora ei. Asina ta bay pasa djabièrnè.